Tere, entau-tau leq anak tere. Sai nini tau lamun dia anak tere. Kan amaq dengan sing kapong. Nabilah yang membuktikan tentu len jetun, tentu araq langit nika. Pira kasaq pinan, ya tau nia tempat penyiksaan bagi dengan saq ingkar ojok Allah. Cerita tentang surga neraka, dendeq bae bebasa, mati amaq dengan saq wah lalun dia. Paran ustaz tuan guru lalu ojok bab lawang surga berembe ruang, berembe kepeleq, tetaletan dalam surga, kumpulan hadis gambaran taletan dalam surga, berembe kepeleq lolon kayu dalam surga, berembe ruang puaq, kolek tepinaq, lolon kayu di surga nika tepinaq leman perak. Tentoaq tegirang cerewet-cerewet, ibu-ibu, pengomehan. Tadahang be tanjaq. Mbe saq kedemenan tanjaq, bae. Engke girang komeh menentu setia, ndeq kedemenan sebenar. Tukang kene pemurah lalu, amaq. Ane lamun araq keningon neket libu tamaq seni suitan. Semen pelinggih. Waalaikumsalam. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, sama-sama kita hormati Al-Muhtaram Adinda Ustadz Masrun, S.Pd., bersama keluarga. Semoga beliau bersama keluarga panjang umur, sehat walafiat bersama kita dalam melanjutkan, utamanya melanjutkan kegiatan yang istimewa Majelis Taklim di taoq niki. Para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Ta'ala kita panjatkan bersama atas segala limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah kepada kita semua, sehingga alhamdulillah mengisi kegiatan mingguan istiqomah, pengajian istiqomah saq bilang jelo Rebo sore selesai sembahyang asar. Mangkin, ya. Bahkan rencana program yang akan dibuat oleh adik daniki, Ustadz Masrun selaku pembina pengasuh majelis taklim di taoq niki, untuk memasuki bulan Ramadan akan diprogramkan pengajian bilang jelo. Berembe tente lagu ngiring, niki tang ngiring sembahyang subuh bahasa. Dibilang jelo. Nah, demen diangkah sembahyang subuh, terlangsung ngaji sampai manah. Sampai manah tanah. Istimewa sekali. Beda najin pengajian bulan Ramadan kanca di luar Ramadan. Semua dilipat gandakan di bulan Ramadan. Nggih, satu berbanding 700 dibanding 1000, bahkan ada satu malam, malam nika lamun digawe pegang solah sekali, makan digawe 1000 bulan atau 83 tahun. Menuk keistimewaan saran bulan Ramadan. Ketimbang dia ngantok-ngantok, mesare malik dia selesai subuh, ya berbahaya endah. Baru engkah daharan, baru terus mesare, itu bisa menimbulkan banyak penyakit, termasuk kencing manis, diabetes itu yang suka membiasakan diri mesare baru selesai daharan. Dan sampai daharan niki tepinaq jari sangun dia mesare. Saya ketika itu jadi sangun dia ngaji ibadah zikrullah, as-shalah, azibu ta'amakum bi zikrillah was-shalah. Nah, lumatkanlah makanan kalian, bahasa Nabi, dengan Nabi, untuk berzikir dan untuk sholat. Apa artinya? Makan minum yang sudah kita konsumsi, ya jadi sangun sembahyang, ya jadi sangun zikrullah, ya sangun ibadah, sangun dia lumbar ngawis, saq bedoe sampi jaran, sangun dia nambah nenggale, saya bercocok tanam, saya betaletan. Jadi sangun dia lumbar meken bagi saq bedagang. Jadi sangun dia gawe ibadah pede rezeki saq halal. Di samping wayan ndeq sembahyang, sembahyang itu kedue ya, daharan nike. Jadi ndeq bae kedue jadi sangun tiaq mesare. Bisa menimbulkan penyakit diabetes dan berbagai macam penyakit lainnya. Lebih-lebih kita hindari, ya, sare mesare selesai subuh. Ya, yang ndeq solah gati, ile-ile no. Ya, timbul penyakit macam-macam, nggih. Muraq tepineng, gangguan jantung, gangguan kesehatan. Ndeq, ya, seret rezeki endah. Ndeq nembuk rezeki mun girang mesare selesai subuh. Hindari. Nggih. Mirin kayun lancar rezeki, selapuq temelet, nggih, tunggu kayun. Menu ndeq girang, ya, biasang diri untuk mesare selesai subuh. Nggih. Nah, ye kedue lemaq, basen ustaz. Ye kedue ngaji lemaq. Selesai subuh, jadi selama bulan Ramadan, selama bulan Ramadan. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selesai nike laun, ya, pok tiaq lumbar lampaq-lampaq. Ketimbang lampaq-lampaq, aran no ngaji kan manut dah. Ya. Wah, pit muk lampaq-lampaq. Ya. Pebawa isin tian ni nanti. Harap baik. Nggih, nah ngiring. Sebelum kita lanjut, para hadirin tentu tidak akan pernah lupa kita untuk menyampaikan ucapan jazakumullah khairan katsira, terima kasih yang tiada terhingga kepada pengurus majelis taklim, utamanya Adinda Ustadz Masrun, sampun programang acara niki oleh awal sehingga dapat berlanjut terus menerus, alhamdulillah, secara istiqomah atas segala usaha kilasannya mempersiapkan segala-galanya sehingga acara niki dapat terlaksana. Hadirin Allah, tentu kita kalau mengaji juga kondisional. Ya, materi kita sesuai dengan keadaan. Mangkin niki kita masuki bulan Rajab. Napi saq ilingan siq pelungguh tentang bulan Rajab? Ie taun terjadi peristiwa luar biasa, mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam saq tijah Allah Taala, Nabi tepelumbarang leman Mekah ke Palestina, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, liq sopoq malem. Ie endah taun tangkat Nabi leman Masjidil Aqsa liq Palestina, tangkat ojok langit, lebih, melewati langit pertama, kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, kepitu. Masya Allah. Sampailah di tempat namanya Sidratul Muntaha. Nah, itu disebut dengan Isra Mi'raj. Karenanya, ie wah jadi pengajian mangkin. Isra Mi'raj. Sebab lamun taji Isra Mi'raj, itu artinya tu bercerita. Tuan guru, ustaz, para dai, penceramah, lamun ya acara Isra Mi'raj, itu artinya ia ngaturang cerita. Cerita kelampan pelubaran Nabi Isra Mi'rajnya. Mbe leman pulih cerita nike? Leman hadis kumpulan manik Nabi saq khusus ceritaang diriq Nabi dalam perjalanan Isra dan Mi'rajnya. Bapak Ibu, Isra Mi'raj nike ya istimewa gati. Istimewanya pertama, perjalanannya sangat, sangat, sangat jauh. Telu kali. Sangat kuadrat telu. Sangat, sangat, sangat jauh. Yang kedua, sangat, sangat, sangat jelap. Mbin jauq, tutuq balung, bekeq kejelap, tutuq balung. Tutuq balung kejauq, tutuq balung kejelap. Santer siq jelap. Nah, ayo. Nggih. Santer siq jauq, santer siq jelap. Berembe kejelap? Kan semalem, di sopoq malem, laguq nenten semalem-malem. Ada ulama bebasa sepertiga malem, berarti 4 jam. Ada ulama bahasa seperempat malam, berarti 3 jam. Ada juga pendapat ulama sejam. Kan becat gati. Mbe pelumbaran san terjauh leman Mekah ojok Palestina sekitar 1.500 kilometer. 1.500 kilometer. Sang ndeq muki jelas, ibu-ibu, siq bayangan searan 1.500 kilometer, Lombok doang ndeq bau 100 kilometer oleq Labuan Lombok ojok Ampenan, lamun tekedu garis tengah diameter Lombok buaq, ndeq ngegok-ngegok. Jadi mun tukur Lombok noleq Labuan Lombok sampai Ampenan sekitar 70 sampai 80 kilometer. Ndeqman 100. Berembe kejauq lamun 1.000 kilo. Terombok malik 500 kilometer. Rua-rua maraq tine ojok Aceh balik tiang. Nggih. Berembe kejauq kire-kire oleq Gui ojok Aceh. Terong Aceh doang. Tu saq tsunami foto iaran Merauke, iaran Sabang. Dari Sabang sampai Merauke. Oleq ujung bat, paling bat namanya Sabang, sampai Merauke tu paling timur. Itulah berjajar pulo-pulo, itulah Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulo-pulo, sambung menyambung jadi satu, itulah negara Kesatuan Republik Indonesia. Nah, masya Allah. Jadi gambaran maniki. Adeq saq murah endah gambaran masalah. Lamun ndeq tunggang onte, linggihang onte, pengalaman dengan saq oleq Mekah jok paling jok negeri Syam lah nike. Ya, paling jelap niki ning kanggo mentelah. Seminggu-minggu ning kanggo mentelah, siang malem lampaq lunto-lunto. Kadu jaran, kadu onte, seminggu. Lalu pe mentelah-telah jaq ini sebulan jarin. Ya. Menuk jauh oleq Mekah jok Palestina. Mekah Masjidil Haramnya di situ, di Palestina di situlah Masjid Al-Aqsa. Nah, mau beterus, itu yang disebut dengan Isra'nya. Itu yang disebut dengan Isra'nya. Perjalanan malam. Nah, ada Mi'raj. Perjalanan Nabi saq keangkat ojok atas. Ya, oleq Masjidil Aqsa menuju langit ke, tembus langit kepitu sampai Sidratul Muntaha, taoq saq paling atas. Taoq saq paling atas. Berembe ke atas jari, tutuq balung isiq atas. Niki bae disebut bayangan. Ndeq kena langit kedua, ketelu. Ni doang langit, di bawah langit pertama, ia taoqna araq saran kumpulan bintang, kumpulan planet di kolom langit pertama. Araq bintang, araq planet. Saq bercahaya teparan bintang, saq ndeq bercahaya aran planet. Jelo bintang atau planet? Bintang, termasuk bintang. Bintang saq paling rapet kance dunia. Ini sering tiang matur kajian ilmu astronomi. Nggih, bintang saq paling rapet kance dunia, nah, itulah matahari, jelo, saq pemenah bilang jelo. Nah, kembe empoq beleq aruan karena ia paling rapet. Berembe kerapet noleq gui, gui pendem kurang lebih karo belah juta kilometer. Menu ke atas. Nah, nu bintang-bintang saq kodeq-kodeq ruan niki sebenarnya ndeq kodeq laguq siq atas taoq. Berembe ke atas noleq gui sekitar 40 triliun kilometer. Mbe taoq liq bawaq kolom langit pertama. Mu ie tempuh Rasulullah sallam. Ya Allah. Nggih. Angkaq meno. Ini kajian tauhid, Bapak Ibu, penting tiang matur. Kajian tauhid. Karena pertama, saq jari pendamping, saq jari ya iring, nggih. Malaikat Jibril, malaikat Mikail. Malaikat Jibril, nah, waktu Isra'nya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, linggihang Buraq, makhluk dari sorga, laguq kejelap nike sekalina lengkaq, khattuha maddal basar. Kejelap sepengkerjep, telang terus. Kalah jet tempur, kalah jet apa ya, jelap. Set. Kedua, sai jari iring endah malaikat Jibril. Malaikat Jibril napi uleq pinaq? Tanaq, api atau cahaya? Cahaya. Selapuq malaikat khuliqa min nur, diciptakan dari cahaya. Berembe kejelap cahaya? Wah doang tayah leq sekolahan. Kejelap saran cahaya per detik 300.000 kilometer per detik. Oh, Masya Allah. 300.000 kilometer per detik. Baruq tiang matur. Uleq Mekah ojok Palestina 1.500 kilometer. 1.500 kilometer. Sedenggang kejelap malaikat Jibril sedetik 300.000 kilometer. Jadi ndeq butuhang sedetik malaikat Jibril. Sedetik niki tebagi malik. Ya, ibaratnya tebagi 300.000 kilometer dibagi 1.500. Berarti nol koma sekian detik. Mungkin bagi selae ya kan, no. Tebagi selae saq sedetik no. Apa neq sampe jok? Ndeq hitungan detik no jaq. Sekian temalik tebagi detik antian. Jelas. Set. Nah, cocok dengan tebedampingi sembe kejelap saq tukang ngiring seno, ya kejelap saq tiring kan meno. Ya tiang bae baruq. Ya mun araq teres leq montor tiang, mobil niki, uleq Embung Raja jok Gui, andil lampaq mesaq, pire neq dateng sidem teres tiang. Pire jelo kire-kire bu dateng Gui. Oh, laguq lamun milu baruq leq montor tiang, nggih. Tiang baruq lampaq uleq jam 3, nggih, jam 3 15 menit, sampe di niki jam, oh, lebih bahkan. Pokok sekitar 15 menit dateng teh, kurang lebih 15 menit atau 20 menit dah paling itu. Perjalanan kadu mobil sekitar 20 menit. Uleq Embung Raja ojok Gui Pendem. Nah, terus teres saq milu leq montor tiang milu nentun. Ya, bedait kance teres araq leq Gui. Besalam, becerite. Ya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Yuk, berangkat semeton Embung Raja." Serembeane lampaq, berembe kelaiq dateng te sekitar 15 menit. Kan ndeq mungkin sadu teres araq leq, ya, Gui, ndeq sadu, batur alu ajak, yo. Berembe ndeq lampaq uleq Embung Raja jok 15. Iya, dengan no milu tepemontor baruq kamen. Cocok. Ya, napi ndeq tepelumbarang diriq, tepelumbarang. Ndeq lumbar mesaq, tepelumbarang. Siq Allah Taala, ya, tekirimang kendaraan Buraq dari Mekah ke Palestina. Terus malik tesiapang lift madein Allah Taala, lift itulah yang disebut dengan mi'raj, araja taiq, mi'raj, alat saq tekadu taiq, ya, dan mi'raj, isim alat. Nah, di dalam kitab Tardir, ya, itu model lift terbuat minaz zahab, dari emas surga Firdaus. Nah, jelap set jok atas. Ya pun meno kejelap, meno kejauq, laguq jelap tutuq balung, jauq tutuq balung, jelap pecat tutuq balung. Kedua, ini penting juga, lebih istimewa lagi. Saq doyang pekayunan Nabi ente Isra Mi'raj, Deside Allah Taala. Lamun Deside Allah Taala bepekayunan, di hadapan Allah Taala ndeq berlaku jarak. Ndeq naraq istilah lamun di hadapan Allah Taala, jauq rapet, bawah atas, julu muri, kiri kanan. Ndeq berlaku leq nie jaq Allah Taala, munazzahun anil jihati sittati. Allah Taala Maha Suci menempati enem arah, julu muri, kiri kanan, bawah atas. Pade doang kerapet Allah Taala leq mbe-mbe taoq. Kanak nie pinaq selapuq taoq, kuasai selapuq taoq, atur selapuq taoq, wikanang selapuq taoq, bekeq napi saq araq leq taoq nike bih nah wikanang, karena nie minaq. Suare sai pinaq suare. Nie pinaq suare. Ndeq naraq beda neq pirengan dengan sifat sami'nya Allah Taala, ndaraq beda neq pirengan unin keningo. Unin naen keningo. Saq lampaq ojok mbe leq lampaq keningon. Boyaq puset batur, boyaq kelelik batur, boyaq tundun pelor emas batur. Sain pelampaq keningo nike? Allah Taala. Sain atur sing keningo? Allah Taala. Sain ican ito lampaq boyaq puset batur? Allah Taala. Itu rizki dengan puset ndeq sabun-sabunan. Nggih, kelelik sandeq wah tesabun. Tundun pelor emas sandeq wah tesabun seminggu. Bedoe nirung keningo. Bedoe. Mbe bukti? Ampuq engke doang puset tundun pelor emas batur sandeq wah tesabun. Kuasa Allah Taala ndiq berembe kecerongong luang irung, berembe kekeras pengambuq, ampuq engke doang mbe kelelik batur sandeq wah tesabun. Kadu leq boy anti kuman. Neneq kaji. Itulah kuasaan Allah Taala. Uning kenain keningo saq lampaq boyaq puset batur, kelelik batur. Besuara napa ndeq? Pasti besuara, lamun ndeq terengah siq pelinggih. Allah Taala saq pelampaq. Pasti besuara. Suara naen keningo ndeq naraq bedan di hadapan Allah Taala kance suaran guntur teker. Itulah sifat sami'nya Allah Taala. Sifat basir. Innahu sami'un basir. Sifat basir Allah Taala maha nyerminang. Nenten araq ndeq serminang leq mbe-mbe taoq. Muq pada doang kerapet leq mbe-mbe taoq. Wa nahnu aqrabu min hablil warid. Aku ni rapetan siq uat belong makhluk. Ndeq berlaku leq manusia doang, selapuq makhluk. Pada kerapet Allah Taala leq sekeq keningo kance keningo sedunia. Berbarengan kance selapuq makhluk. Pada doang kerapet. Ndeq naraq beda, ndeq, ya, sembah Allah Taala leq Sidratul Muntaha kance leq gui. Nenten araq bedanya, pada doang kerapet. Ndeq berlaku jarak Allah Taala. Sehingga lamun Allah Taala bekayunan, ya, kena sedetik taun. Nabi ndeq tican pelumbaran sedetik lamun Allah Taala bekayunan. Ndeq kena setengah malam. Nah, nike, ini ilmu tauhid, ilmu ma'rifatullah. Ini ilmu yang, nah, ini yang disebut dengan ilmu dalem. Perlu ente aji ilmu dalem sesuai dengan dan saq taih Allah Taala, kenal nie. Ini kena ilmu dalem, paran neneq bareh bau kererek, ila-ila doang. Ilmu side dalem barang sameno. Ni araq nyebarang, kadang-kadang cerita Isra Mi'raj seolah-olah Allah Taala berendang kance Nabi Muhammad jok atas. Mun paran Allah Taala, Nabi Muhammad diboyaq neneq jok Sidratul Muntaha. Ini perlu kita luruskan. Mungkin beda boyaq neneq jok Sidratul Muntaha, Nabi Muhammad sallam pada kerapet kance leq Mekah. Nggih. Kembeq lamun meno apoq neq teangkat jok atas. Nah, pertama, di dui kanan kan di situ ada linuriyahu min ayatina. Adeq saq serminange langsung si Rasulullah sallam, tanda-tanda kebesaran Allah Taala. Sebagian leman tanda-tanda kebesaran Taala. Kan sendeqman tepelumbarang Nabi kan ndeq wikanang berembe langit pertama, kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, kepitu. Kan ndeqman wikan, ndeqman langsung serminang Rasulullah. Nah, waktu Isra Mi'raj lah di situ beliau membuktikan, oh, ini ada langit pertama, kedua, sampai kepitu. Nah, linuriyahu min, adeq langsung, napi saq temanikan dalam Quran, Nabi buktiang waktu Isra Mi'raj. Innallaha khalaqa sab'a samawati tibaqa, Allah Taala pinaq langit berunjuk pitu rampi. Nah, sebab araq manusia ndeq sadun dan Nah, lanjut. Nabi araq manusia, tentu dengan saq ndeq sadu jok Allah Taala, dengan ndeq beriman, orang non muslim. Teketuan, bahkan mereka berpendapat paran ke ndeq araq langit. Paran ke ndeq araq langit. Lamun teketuan, yo napi no saq ijo melaq ruan, ijo toaq unin basa gui. Nah, lamun basa Jakarta jaq biru ni. Lamun basa Jakarta jaq ijo toaq. Nggih. Kembe empuk naq biru ruan leq atas, unin jawaban. Ie penembak jelo saq tembak aiq segare garuh laloq, pembiasan daripada penembak jelo saq tembak aiq segare sehingga melahirkan membias warna biru leq atas. Jadi penembak aiq segare kena cerite. Ah, sadu ndah nu kayak duran, kena wah ni, kena pendapat. Nah, sehingga unin berpendapat malik searah langit seno sebatas mata melihat, unin dengan ndeq sadu ndeq araq langit. Cuma mangkin tang guna sing pelungguh. Sai becerite ndeq araq langit pituq rampih? Sai becerite? Jawab. Sai becerite, Ibu-ibu? Ndeq langit pituq rampih. Kemuraq jawaban. Sai? Ya, saq tukang pinaq lah. Sai tukang pinaq? Allah Ta'ala. Mbe ndeq bemanik? Al-Qur'an. Kemuraq jawaban. Nggih, Allah Ta'ala bemanik becerite tentang pinaq langit pituq rampih. Meno. Di dalam Al-Qur'an. Nabilah yang membuktikan dan tulen jedun, tetun araq langit nike. Piran? Waktu acara Isra Mi'raj. Nggih, sangkaq Nabi demen petaeq meliwati gugusan bintang planet niki, karena lem bintang planet niki berada di bawah langit pertama. Taoq, di kolom langit pertama, taoq. Seluruh, termasuk planet tut saq irup niki, leq bawah, leq dalem kolom langit pertama, taoq. Alam antariksa. Wa zayyanallahu sama bimasabih. Allah Ta'ala hiasi langit dengan masabih, dengan bintang-bintang. Itu artinya apa? Jadi bintang, bulan, jelo, planet niki berada di kolom langit pertama. Langit kedua yakni pengitan. Nah, kita kembali. Ketika Nabi ente tiring siq malaikat Jibril sampai langit pertama, ternyata di situ araq bedoe lawang langit nike. Ie bedoe lawang. Jadi ndeq pegedingan doang, bedoe lawang. Sehingga malaikat Jibril nunas, "Fastaftahal bab," minta dibukakan lawang. Adeq saq bukang lawang langit. "Man anta?" Sai pelinggih de? Qala Zul Jannah. Jadi penunggu lawang surga, lawang langit. Ya. Ya, betaya nunasang. Sai pelinggih de? Ana Jibril. Oh, aku ni Jibril. Wa man ma'aka? Sai iring pelungguh? Oh, Nabi Muhammad. Oh, tebukaang terus, tebukaang lawang. Bedoe lawang. Nabi sendiri buktiang langit pertama, ya, araq. Waktu Isra, linuriyahu min ayatina. Nah, begitu naik di langit pertama niki, ternyata malaikat penoq saq tugasang jadi penjaga lawang langit, langit pertama, lawang langit pertama. Mun penjaga lawang, pintu gerbang, napi aran lamun leq dunia? Security, satpam, araq tukang-tukang jaga lawang, pintu gerbang, ya, suatu sopoq taoq, kadang-kadang sebagai instansi, gedung. Nah, langit niki bedoe security. Lawang langit niki tejagaq siq malaikat. Security. Berembe kelueq? Sab'una alfi malakin, kelueqne 70.000 malaikat. Yang lebih mengagumkan lagi, bahasa Nabi, "Likulli wahidin minhum wa ma'ahu sab'una alfi malakin." Per satu orang leman saq 70.000 bedoen karyawan, anak buah 70.000. Berarti kepala bagian 70.000, setiap kepala bagian bedoe anak karyawan 70.000. Piran jarin? 70.000 kali 70.000 sama dengan 49 miliar. 70.000, coba Ustaz, Mas, boyaqan deliq anu, boyaqan deliq aplikasi kalkulator. 70.000 kali 70.000. Piran jari? 49 miliar. 49. Coba ndot. Barang penting niki, Bapak Ibu, ada duit kanan, duit malaikat. 4 koma? Oh, begitu. Coba, kereng-kereng tiang ngaturang niki. Ilmu tauhid tentang kuasa Allah Ta'ala. 70.000, bentar. 70.000 kali 70.000 sama dengan, oh, pas, 4 miliar 900. Tuh, berlebihan Ustaz Masrur niki. Lebih dari tadi. Kalau tadi dia bilang 49 miliar. 49 miliar. Ternyata, oh iya, 4 miliar 900 juta. Oh iya, pas. 4 miliar 900 juta. 4 miliar 900 juta. Bukan 49 miliar. 4 miliar 900 juta. Meno kelueq malaikat saq te-SK jadi security. Ini di langit pertama. Jadi penjaga lawang doang. 4 miliar 900 juta. Adeq duit kanan ada semiliar, ibu-ibu, 1.000 juta dan semiliar. Manusia hitung juluq kelueq sejuta-sejuta. Lombok niki hanya sekitar mungkin 5 juta. Bayangkan lamun kena semiliar, 1.000 juta. Sejuta, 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 sejuta. Di Indonesia dari Sabang sampai Merauke sekitar 250 juta. Ndeqman semiliar. Nah, leq dunia niki sekitar selapuq manusia sedunia saat niki sekitar 9 miliar. Sekitar 9 miliar selapuqan. Laguq makan leq Pulau Lombok doang baru 5 juta. Mbe ndeq kesareng manusia 5 juta juluq di Lombok, lapangan mbe. Nah, bayangkan malaikat baru sekedar jadi security doang, te-SK pire kelueq? 4 miliar 900 juta. Ande mele ngupi nun ibu-ibu, bon side satu, 4 miliar nih. Apa mun tarik ndeqman wah pada ngupi, apa mele meneq terus? Karem gui terus. Ile-ile doang. Ya Allah. Laguq malaikat la ya'kuluna wa la yasyrabuna, la zakaran wa la unsa. Malaikat ndeq bekelor, bedahar, ndeq nginem. Ndeq laki, ndeq bini, ndeq naraq nafsu ne gawe dosa salah. Wa yaf'aluna ibadun mukramun, ibadun mukramun tejulukin Allah Ta'ala, itulah hamba Allah yang mulia. Kembeq pun tejulukin hamba Allah yang mulia? Karena pegawean-pegawean saq mulia doang. Napi yang gawe? Yaf'aluna ma yu'maruna, mereka bekerja sesuai dengan SK. La ya'sunallaha ma amarahum, tidak pernah bermaksiat dari perintah Allah. Ndeq mati. Ada tugasan jadi security, jaga lawang langit pertama. Iya lonto-lonto gawe. Ndeq naraq lainan. Iya lonto-lonto nih gawe. Jaga lawang langit. Ber-HP ndeq, ya, ber-TikTok ndeq. Enggak-enggak no yang gawe. Bekelor ndeq, nginem ndeq, merariq ndeq, pikiran dengan mama dengan. Wih, ndeq nafsu dengan ndeq mama ndeq nina endah. Molah malaikat ndeq. Maksud, mereka bekerja, dong paling seneng gawe perintah Neneq, wah, dong paling seneng. Hanya bertaat kepada Allah. Tidak ada alternatif berbuat dosa. Lawanan oleh setan. Lawanan oleh setan. Mun setan jadi naraq angen ne gawe taat, jadi semelan lonto-lonto. Jadi manyang semelan lonto-lonto. Ya, dong paling demen sareng setan nu ya, gawe larangan Allah Taala. Murke Neneq doang gawe. Pegawean saq murke siq Neneq doang gawe. Napi gawe? Wa ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Pegawean setan, iraq manusia gawe dosa salaq, balaq dengan gawe taat. Balaq dengan pecum setan no. Pegawean saq meriang siq Allah Taala doang gawe. Lawanan oleh malaikat. Nah, itulah di antaranya Nabi tutus ate Isra Mi'raj, ade saq serminang ruan tanda-tanda kebesaran Allah Taala. Ia taoq serminang berembe keliq malaikat di langit pertama, sekaligus ia taoq silaturahmi kanca seluruh nabi rasul saq sampun tangkat leq bawon dunia. Saq teceritaang dalam Quran, saq selae kanca beliau sendiri. Pikir saq ndeq teceritaang 313 nabi rasul. Nah, kemudian seluruh nabi rasul 313 sebenarnya. Ada riwayat begitu. Kalau cerita araq selae. Ada nabi yang bukan rasul, hanya diberikan ilmu untuk dirinya dan diamalkan untuk pribadinya, tidak diwajibkan untuk mengajar. Mana lamun kena rasul sekaligus nabi, ia arti intican ilmu, terus enteskang jadi guru. Makanya seluruh nabi rasul tedugasang jadi guru manusia leq bawon dunia pun kena sifat tabligh, menyampaikan. Jadi guru, SK jadi guru seluruh nabi rasul. Ia pun Nabi berkendika, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku tutus leq bawon dunia jadi guru. Karenanya guru pertama saq ajarang Al-Quran, menik neneq saq paling sempurna adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya jadi murid. Itu generasi terhebat, generasi istimewa sepanjang sejarah manusia. Itulah generasi sahabat seiring Nabi besar sallallahu alaihi wasallam. Kembeq? Karena generasi saq beriman, mengikuti langsung berikan jari Rasulullah sallam, hamba Allah, nabi yang asyraful anbiya wal mursalin, nabi saq paling mulia, rasul saq paling agung, pemimpin para nabi dan rasul. Maka murid nendah paling hebat, paling mulia, itu para sahabat, generasi terbaik. Nah, hadirin Allah, maka di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam, pengalaman Nabi saq cerita dalam Al-Quran, siq Allah Taala, salah satu di antaranya cerita tentang sejarah Nabi Rasul, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, ia taoq bedait pulih silaturahmi Nabi kanca di langit pertama, bedait kanca Nabi Adam alaihissalam. Dialog, diucapkan segala ucapan selamat datang dan penghormatan leman datuk moyang kita, Nabi Adam alaihissalam, Abul Basyar, nenek moyang manusia Nabi Adam. Ialah taoq bedait Rasulullah. Coba di Isra Mi'raj kan ndeq bedait jarin nggih. Bedait bau secara semualah paham. Nggih, langsung taoq serminang endah berembe kebeleq Nabi Allah Adam, berembe kebeleq manusia pertama, saq Allah Taala keganggas kena 60 asta. 60 asta ukuran asta mulia tiang sebagai umat Nabi sallam. Sampai naran sasta ukuran oleh siku sampai poton ranggot imah. Poton ranggot gading pelungguh. Nah, niki aran sasta. Lalu mun 60 asta, 60 kali niki jari untuk ke atas. Ya, seganggas-ganggas lolo nyiur dua kali lipat, Tuhan. Nggih, ya sekitar 27 meter. Lamun lolo nyiur, lolo nyiur badeq tang sekitar 10 meter kan ganggas nggih. Oh, telu kali lolo nyiur. Ane meno keganggas Nabi Adam. Berembe jari kebeleq peragaan, ya sesuai dengan ini. Maraq pelinggih dia jaq. Mau lenjok benjok jari no, rebaq tumpah, gua seterek sono dengan. Terang no kelebar peragaan jaq. Ya paling ndeq ruan araq 10 meter jaga kebeleq. Nah, terus angkaq Nabi Adam laeq haji, berhaji oleh India, kan ia pendu Nabi Adam. Ojok Mekah. Dan berhaji niki oleh Nabi Adam, Ka'bah niki ya wah araq. Nggih, laguq ndeq maraq samangkin seno model. Sebatas, napi aran, ndeq man tebangun man mangkin. Lumbar, lampaq nae onin juluq, ndeq naraq kendaraan. Ye laguq dengan menu ke atas, nah, ya, sekali langkaq, lengkaq, ndih, liq gui taoq cokor saq kiri, terus pendem taoq cokor saq kanan. Terus malik Ngenyat jok lauq, tipaq jana pria saq setoe kiri. Terus malik nangkat to jembe taoq cokor saq kanan. Endah ni murah dateng. Ya Allah. Coba di Isra Mi'raj Nabi ndeq wikanang, bukan becerita jadi Nabi. Cerita niki jadi perumpuk ilmu. Oh iya, kebeleq Nabi Adam. Sangkaq bahasa Nabi sallam, lemaq di surga, barang-barang tema surga, amin. Nggih. Barang tema surga, berembe jalan tema surga, iman ni endah termasuk. Isra Mi'raj niki perjalanan Nabi. Mun araq ragu-ragu, hati-hati. Andeq kesadu, hati-hati bisa menjadi kafir. Kan ndeq sadu jok manik neneq saya cerita. Subhanallazi asra bi abdi. Kan Allah Taala bercerita dengan umat dalam Quran. Cerita perjalanan Isra Mi'raj. Nggih, alhamdulillah selapuq sadu. Ya, lemaq mudah-mudahan tambah surga. Amin. Tambah surga engkah lemaq, iya, dan kejadian malik kejadian saq maraq manusia pertama lain. Tulak, wah. Nggih, ite selapuq lemaq mun tambah surga, maq kebeleq Nabi Adam, maq kebeleq. Ndeq meni kedundet percet, ndeq kode-kode. Nggih, pada doh beleq kangkas lemaq, maraq Nabi Adam 27 meter. Masya Allah. Nah, kan iya tu Nabi ndeq tu dengar waktu Isra Mi'raj, selesai, sampai di langit kepitu, unit juluq, terlompak-lompak, ini bes leput cerita, ya. Nggih. Nah, iya tu sediq manis muntaha, iya taun serminang surga, tiraq, tiring siq malaikat Jibril, nyaksikan surga yang ma la ainun ra'at, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbi basyarin. Sopoq taoq saq ndeq noh bau tegitaq siq manusia menu kesolah taoq. Ndeq noh bau terengah siq kentok manusia saq menu kesolah suara. Itulah surga. Bahkan ma khatara ala qalbi basyarin, ndeq tao tebayangan siq ati, siq solah dalam surga. Beliau saksikan waktu Isra Mi'raj. Iya, pun lueq hadis tentang surga. Nah, Nabi endah sempat menyaksikan bagaimana dahsyatnya azabun alim, syadidul iqab, berembe bahayanya, dahsyatnya saq aran siksa api neraka. Saq temanikan dalam Quran, Allah Taala. Dalam Al-Quran Allah Taala bercerita surga, dalam Al-Quran Allah Taala bercerita, bemanik cerita neraka saq pinaq. Saq pinaq surga Allah Taala, saq pinaq neraka Allah Taala. Allah Taala sendiri cerita gambaran ruan nikmat surga sebagai darun naimin mukim, taoq takaq nikmat kekal abadi selae-lae. Demikian juga Allah Taala bercerita, banyak bercerita, bemanik, berbentuk cerita, menceritakan tentang neraka saq pinaq. Ya, taoq niaq tempat penyiksaan bagi dengan saq ingkar ojok Allah Taala. Nah, itu sebabnya banyak kumpulan manik neneq, manik Nabi tentang surga dan neraka. Nggih, sangkaq lamun araq becerita tentang surga neraka, dendeq bae bebase, mati amaq dengan sawah lalun tiang. Paran ustaz tuan guru lalo ojok lumbar surga. Nenten araq, Nabi doang saq lumbar langsung saksian. Waktu Isra Mi'raj. Nggih, pun ada kitab, datang jauh mulai tangan turang baru. Ada kitab judulnya Ma La Ainun Ra'at, disusun oleh ulama besar. Ya. Ulama besar yang kita kenal, pesengan Maulana Syekh Profesor Doktor Maulana Syekh Sayyid Muhammad Alawi Al-Makki Al-Hasani. Beliau wafat di tahun 2005. Enggak, tutuq alim, tutuq alim, alim ekspres. Ya, Maulana Syekh laeq ojok Pancor, sampun ya silaturahmi Pancor. Ojok Indonesia, Jawa, langsung ojok Maulana Syekh. Ya julukin siq Maulana Syekh, alim tutuq balung, sugih tutuq balung, gagah tutuq balung, inges tutuq balung. Maulana Syekh Sayyid Muhammad Alawi, profesor doktor. Gelar profesor doktornya ditempuh dalam waktu setahun setengah. Waktu nu di Mesir. Waktu nu nika, ya, lelah dengan doktor. Doktor doang lelah. Araq oleh Kelayu laeq jangke 20 tahun leq Mesir pun mau gelar doktor. Doktor Jamalul Lail aran. 20 tahun di Mesir. Wah, beliau Maulana Syekh Said Muhammad Alawi, profesor doktornya hanya setahun setengah. Siq alim tutuq balung, kesugih tutuq balung. Nike lamun araq dengan ngaji jok nia, jok beliau dulu. Isiq cerite guru-guru tiang. Nggih, lueq guru-guru tiang saq ngaji leq beliau, Syekh Said Muhammad. Nah, bareh demen selesai pengajian, mun pade tebagi kepeng. Nah, isiq sugih. Nah, demen sugih, meno jandi. Yo jadi guru. Weh, sakaq basen guru-guru tiang, lamun tengaji jok Said Muhammad, jaq perlu keremaq niat. Demen muli berangkat, ndaq, sebab bayangan pada kadang-kadang kepeng sai tebagi, no. Ndaq sampai lalo ngaji, lalo adeq sai mauq kepeng. Sampai begitu katanya. Sugih tutuq balung, alim tutuq balung, gagah tutuq balung. Apalagi Rasulullah ni, ya Allah, tutuq gagah. Ya, serin jelamer naran, no. Meren dengan bekincu, meren jelantik. Ya Allah, gagah luar biasa. Di keturunan Sayyidina Hasan. Mun Sayyidina Hasan laeq cerite, ya inges, ya saq mirip kance Rasulullah, wah, gagah. Muq pirah kali jage bejangkep. Pirah kali jage bejangkep Sayyidina Hasan. Nah, terus basen Sayyidina Ali laeq, dendeq pade dengan-dengan nine, dendeq kebauq leq Hasan setiaq, meno ke juluq. Kurat luq merariq, dendeq muraq lalo mele muraq kebauq, basen abah Sayyidina Ali. Napi unin jemaah bini, Tuan Khalifah, jadi khalifah Sayyidina Ali. Pokok saq mauq merariq kance bijan pelungguh jaq timaq semalem wah, one. Isiq gagah. Timaq kenoq semalem merariq payun doang, pokok saq mauq merariq kance ni timaq jaq seang timaq semalem wah, pokok bareng kance ni, isiq gagah. Nah, ye keturunan Sayyidina Hasan. Ya. Ada kitabnya beredar, dia penyusun kitab termasuk saq terlueq, penolak Wahabi terakhir, yang paling lengkap, senantiasa disusun oleh beliau. Termasuk ada kitabnya judul Ma La Ainun Ra'at, sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata manusia. Cerita surga. Artinya kumpulan-kumpulan hadis cerita surga. Yaitu secara berurutan. Bab lawang surga, berembe ruang, berembe kepeleq, tetaletan dalem surga, kumpulan hadis gambaran taletan dalem surga, berembe kepeleq lolon kayuq dalem surga, berembe ruang puaq, ape uleq tepinaq, lolon kayuq leq surga nike tepinaq leman perak. Tunggak uleq perak, minal fiddati, lolon leman minaz zahab, emas, daun leman sutra, buaq saq terlueq. Dalem Al-Quran, wa fakihatin katsirah, la maqtu'atin wala mamnu'ah. Nah, terus begitulah gambaran tentang surga. Mbe leman bineq, nah. Mbe leman bineq, nah. Termasuk saq tekirim uleq gui. Ya, berembe, itulah amal pelungguh sami, amal jariah. Nah, itu sebabnya Nabi waktu Isra Mi'raj, kan tujuan di situ, linuriyahu min ayat. Ie taoq ne serminang leman tande-tande kebesaran. Beke ie taoq serminang, ya Rasulullah, ruan gambaran saq ie tedait kali sekali leman hasil pegawean leq bawon dunia. Karena di situ beliau melihat, menyaksikan, ata ala qaumin yazra'una fi yaumin kullama hasadu ada kama kana. Sekelompok manusia betaletan. Ie betaletan. Laguq jelon betaletan, langsung beleq taletan nike. Maraq langsung ndeq beproses uleq kodeq, terus beleq nenten, langsung jari taletan beleq. Nah, sekaligus langsung ie jelon bebuaq. Karena ie jelon bebuaq, langsung ie jelon, nah, maras. Maras bahasa Melayu nggih. Maras pade. Kullama hasadu ada kama. Toq aneh, demen tetepuq, malik maq bengan. Setiap maras, malik maq bengan. Ndeq niniq bis-bis. Ndeq niniq putus buaq. Di dalam Quran seperti itu. Model taletan leq surga, wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wala mamnu'atin. Buaq-buaqan dalem surga saq terlueq, saq terlueq, demen debau ndeq niniq bis, malik maraq bengan doang. Ndeq beproses, ndeq bekembang, bemontek, langsung maraq bengan. Bukan bengaq Nabi itu. Man haula ya Jibril? Berembe tadah manusia-manusia nike ya Jibril? Napi gawe leq bawon dunia, ape mesti oloq solah hasil? Base malaikat Jibril, Haula al-mujahiduna fi sabilillah. Ia ruan hasil saq leq bon dunia geneng menanamkan amal jariah, amal sedekah, nggih, saq bermanfaat untuk umum. Taoq dengan yaq kembangan ajaran agama. Contoh seperti masjid, musala, madrasah, tempat-tempat majelis taklim. Ia artin sekali beramal, coba niki amal pelungguh. Berembun, oleq de beramal 1.000, 2.000, berembun, berembun, beli semen sesak, beli alat-alat bangunan, saq jadi bahan bangunan, no? Bahan bangunan, araq jadi biaya beli semen, beli besi, beli napi endah niki? Beras endah ndih. Oh, geres meno, geres. Pelinggih ibu-ibu saq jadi tukang satu, tukang saq gawe. Selapuqan saq terlibat satu paket. Ini ni tegawe endah muni pejan aja tukang pejan, peladen yang pejan, tahu ini tegawe. Selapuqan niki ya kena amal jariah. Ya. Araq saja tukang periap, araq tukang napi, tukang bensilaq. Ni jadi panitia ni ndeq komen ni. Aduh, Ustaz Masrun jaq tiang jarang tahu bebasa doang. Ya, araq jadi bebasa dengan, araq jadi mikir. Ya, berembe ente neq tegawe. Tukang jadi begawean, panitia jadi ngatur program pembangunan. Nggih, araq jadi meriap. Beda-beda, satu paket niki, satu paket. Jadilah taoq niki. Nah, ini bentuk amal jariah. Ia saq gambaran pelungguh, nggih, betaletan sekali terus bebuaq. Bilang jelo, coba silaq niki. Yang paling nyata gati taoq ni bebuaq jelo Rebo kan manika. Temanfaatan. Dah juluq ni pada ngaji endah niki, Ustaz Masrun bijajari. Ndeq kadu untuk bijajari ngaji endah. Oh, tambah aja semdang. Ke depan adeq lebih maksimal dimanfaatkan, adeq jadi serbaguna. Taoq niki. Ya, taoq tiang ngiring rengah bijajari, laun Ustaz Masrun buka TPQ-nya di sini. Nah, dah sampai nanti mungkin ada bentuk format dan sebagainya, adeq lebih maksimal, adeq bermanfaat bilang jelo, adeq saq terus ngelik pahala. Oleq mulai tegawe, oleq mulai tetaoq temanfaatang Bapak Ibu, taoq niki penyebab tebau, ndeq terhalang isiq ujan lamun, maka setiap temanfaatang untuk kegiatan ibadah mana niki, berembe jaq beleq pahala pelungguh saq hadir melaksanakan kegiatan pengajian dan sebagainya, maka ia ngalir ojok sai iso beramal taoq niki. Ndeq nengket-nengket terus. Ia gambaran secerita menang si Rasulullah sallam. Termasuk endah, lamun tebedoe tanaq langan dengan batur liwat. Ni termasuk ia endah. Hatta teres ia liwat bertasbih, maka pelungguh dia mau pahala leman ridha Allah Taala saq panjak neneq ia liwat walaupun berbentuk teres, mengalir pahala, apalagi manusia. Ya, aran amal jariah, bedoe sumur. Ya, demen bedoe sumur, mau enggak-enggak sumur di gubuk tesid pelinggih dedang doyan. Dia ndeq gamaq tembok, ada saq ndeq langan-langan dengan, oh, mesaq doang ngetun, ndaq, rugi ndeq. Ada manfaatang siq batur segubuk, adeq ngalir pahala, kanggo pelit. Nggih, pelit nu kan dia, ya penyebab ndeq menang siq batur. Pelit penyebab kejauh Allah Taala. Nggih. Al-bakhilu ba'idu minallah, saran pelit jauh toleq Allah Taala. Ba'idu minal jannah, jauh toleq surga. Pelit. Ba'idu minan nas, ndeq naraq dengan demenan, lamun pelit. Terus, qaribu minan nar, la rapet jok neraka saran peliten. Bejakat ndeq mele, ndaq. Mele jari ulah bae betok. Dengan saq ndeq bani bezakat no lemaq jedosa no pinang jari, ia jari ulah ganggang kebeleq. Ia jari badan belong di dalam kubur sampai jelo kiamat dalam neraka. Dalam pelit no. Nah, lamun murah, Asy-syahiyyu qaribu minallah, rapet jok Allah Taala, qaribu minal jannah, rapet ojok surga, sareng pemurah. Terus qaribu minan nas, selapuq dengan demen lamun pemurah silaq bae. Maka lamun araq betul ndeq demenang ite, ndeq mele kewaq, meriq doang pegawean. Meni ente, apa kedemenan ye diindeng-indeng, mun demen kolek, beliang ye kolek. Nggih. Silaq bae, lamun araq dengan meriqang dah. Berembe jaran tatasi, pemurah leq dengan saq pelitan, dengan saq meriqang. Entah lu meriq terus, karing demen doang seno. Nggih. Demen siq batur. Ya. Insya Allah ndeq. Nah, pasti no. Nggih, pasti demen wah. Ndaraq dengan ndeq demen tebeng, ya silaq bae. Nggih. Dara bae mun kurang-kurang mele no, rune-rune no, berembe enten, imbenesan we pengejot nah. Yo dengan misal dara tiaq ne, wah ndaraq binte mele. Lamun tejot support, tahadu tahabu, girang berhadiah untuk menarik simpati orang. Silaq bae lamun te pemurah nu, nah. Ya kak lamun dewan-dewan calon legislatif ye pemurah, duit pengejot, duit nu. Engkan ndaq paran dengan anu, ndaq paran dengan kebiaran, ndaq paran dengan korupsi. Ah, ndeq korupsi apa anu? Saq ngebing-ngebingin, napi aran? Napi aran? Nyogok. Ndaq bing paran dengan nyogok. Ya, dengan berhadiah dan dengan ngejot. Dengan ngejot. Nggih. Coba beda silaq mun kurang angen. Ndaraq doang angen, ndeq mele telik-telik. Lamun kepakang kepeng ya bareh, ya mulai uleq 5 juta, 10 juta, mu angop nos terus. Wah, taek leq volume cinta nah. Nggih, saq mule araq 10 persen, taek jari 50 persen. Terus support, tao leq calon mentoaq ne dah. Beliang ke terus calon mentoaq saq laki ketaon ke pengudut soal. Beliang sepak Marlboro setia. Wah, terus inaq saq demen buah-buahan khususang ke apel merah, anggur merah. Maraq 5 kilo, 7 kilo. Wah, setiap itu midang rokok sepak, setiap itu midang rokok, buahan 5 kilo, 7 kilo. Toloqang ke terus kepeng di bawaq tipah, bawaq tipah dara tu saq tokon. Nggih. Pire sejuta, 2 juta, 3 juta. Apa saq meleq, weh, orderang ke lewat online. Karing jaq luluh seno. Teka. Timaq jaq lutung-lutung seruna tiaq ente meleq terus. Taek pol becinta jadi 90 persen. Konem belum 100 persen no jadi. Nggih. Kamu pemurah no angka. Murah. Demen siq Allah Taala, rapet jok Allah Taala, rapet ojok surga, angka mun kayun adeq saq rapet jok Allah Taala, rida Allah Taala, terus adeq rapet jok surga, jariang ibe taoq niki. Nggih. Pemurah beramal. Adeq ngalir pala. Gene pemurah-murah leq niki. Lamun araq mentoaq girang cerewet-cerewet, ibu-ibu, pengomehan. Tadahang be tanjaq, tanjaq. Be saq kedemenan tanjaq, bae engkah no ngomeh. Yo, kan ketaon menantu tamaq nuni seno barek kajes maman dengan mentoaq maman dah. Ane muti girang komeh menantu setiaq ndeq kedemenan sebenar. Tukang kene pemurah lalo amaq. Sangka iya no inaq nah. Pilang kelemaq tadahang kupi ndeq, ye dong si pengasaq kupi setiaq siq menantu setiaq oleh murah aja tiaq. Saya jangan pin soroh-sorohan dia. Nu tuan ceredeh nu. Oh, cocok. Harus menintan dia, inaq mudah mendia kita menantu dia. Ane iya wah baur saya mau bangket kebon dia anjak kerja semama. Nah, no pemurah, murah Islam murah. Allah Taala pemurah, murah leq panjak nendah. Nggih, demenan disiq batur. Lamun araq menantu, mun araq mentoaq cerewet, menantu harus pemurah. Betanja jok mentoaq. Ndeq girang lawan mentoaq jaen dah. Ndeq girang pelit leq mentoaq. Beleq lalo jasan mentoaq. Iya pinaqang disemet baoken no. Sabing deseneng bilang malem. Mungkin belo musang mentoaq nah. Mentoaq jantin demenang. Anak dengan ya sing kapong bilang malem. Benge seneng dah. Nggih, itu reda neneq dah tu. Sai malik lenteq pemurah lamun ndeq mentoaq. Masa dengan lenteq pemurah? Sai malik lenteq pemurah lamun ndeq leq inaq, leq amaq. Amaq tiriq, inaq tiriq. Pemurah no, tao-tao. Nggih. Sekedar inaq dengan jaq pemurah, inaq tiriq jaq ndeqne pemurah. Yo kan inaq tiriq no ya jari, ya kemben no. Jari pesenengan amaq no. Ah, ket beda pesenengan amaq. Nia pada ndeq peseneng amaq. Aneh. Tao peseneng amaq di ibu-ibu, wayahan lamun ndeq araq inaq tu. Ya paling sih peseneng ya bekelor, periapang. Laguq araq tu sandiq ndeq seneng selainan siq menurut adah. Nggih. Sehingga jang kanggo tindoq amaq lamun ndeq araq inaq tu. Inaq tiriq te seno. Ya, dengan ini sekanjeng kanggo tindoq, ya, amaq te, inaq tiriq, lamun ndeq araq inaq te kan meno. No kebeleq jase no. Ya, beng seneng amaq te no. Nah, ini mun genit buit amaq di sini kerakang, ya. Ndin. Yo dengan lamun saya muraq-muraq tekerekaq, muraq-muraq angkah genit. Mun ndeq niniq genit buit setia. Sai neq tao periksa nge buit amaq depan araq tu. Semen pelinggih dah. Semen bae. Pasti naq teret jari boyaq itu. Hei, ariq kembeq mbe buit kene ni angkah genit. Kita emet mbe tao. Kepeteng laguq. Lamun kena peteng, ape boyaq? Isi naq teret dah. Senter Malaysia. Ser. Entah ndeq genit, emet lah sing. Keningon ni neket. Aneh lamun araq keningon neket leq buit amaq seni ya, suitang. Semen pelinggih dah. Sai suitang. Inaq teret, lu kebeleq jase inaq teret. Engko mbe lu musang inaq teret. Jelas. Nah, sai malik leq tao lamun dia meno endah inaq teret. Entah tao leq anak teret. Sai nini tao lamun dia anak teret. Kan amaq dengan sing kapong. Anak dengan mele racun. Ile-ile doang. Dah. Girang meno separo. Angkaq ya, ndeq demen lawan inaq teret, anak teret, ndeq kena inaq teret, sejari inaq teret. Teketuan siq batur, "Hei, pokok gitaq ya kanak setian, singet ko ya, ya hasil ke senina salain, beriq laloq." Aneh gitaq. Kesolahan dem mauq dengan no, nom liwar nikah, ono dengan lelah napum jari isiq na semaman ta. Muyeq temile racun, ndaq. Beda seneng semaman, senengan, demi demenang. Meno. Kembela lo. Ayo dok rida neneq pada saling tawang. Ni separo jari naq teret, demen tebing, apa debeliang, apa juaq. Isiq amaq dengan ni dong jari calon ati separo. Kamu jaq tao ni debeliang doang. Ni, meno ni, maq dengan te pemadu. Ini ya guna dengaji, Bapak Ibu, guna dengaji. Untuk membedakan dengan orang ngaji, kan jadi dengan ngaji. Ya. Intinya tadi, sila tebemurah hati, ya, termasuk di taoq-taoq saq bermanfaat untuk dengan lueq, ya, sebagai amal jariah. Pijaq jari, senjari endah, adeq tao ngaji, adeq tao ibadah, ya, aran saham istimewa. Itulah ibarat lung kayuq sekali netalet, ngelek terus, ngelek udah dia. Bebuaq bilang jelo, timaq teparas bilang jelo. Bija jari, lamun pengaji, tao baca Al-Quran, tao sembahyang, tetep baca Quran, tao ibadah, solah pegawean sesuai dengan aturan-aturan dalam Quran, ie teparan aran kanak saq soleh, solehat, saq kelampan irup mesolah sesuai dengan aturan neneq. Setiap kelampan irup melahirkan amal soleh sehingga berpahala, dapat Allah Taala berpahala, berembe kebeleq pahala bija jari, ngelek ojok inaq, amaq, papuq, baloq, embiq, toker, goning, keletok, kelatik. Sai endah enti, Pak? Tentu guru nendah sajah. Nah, ie kena nike di saham istimewa, sekalian guru ngajahang ojok murid, tao murid baca Quran, tao ibadah, berembe ilmu, dengan ilmunya ie pun tao ibadah, beramal soleh. Maka berembe beleq pahalan murid, ie ngelek ojok guru. Nggih. Masya Allah. Sai guru pertama, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, estafet kepada para sahabat, estafet kepada para tabi'in sampai pada niki. Oke. Maka leq numpuk pahala saq nomor sekeq Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajrun ghairu mamnun. Laguq ndeq napa tebait jangan dong ndeq araq pahala. Nenten maniki. Berembe beleq pahala terjari bija jari, meno ngalir jok inaq tanpa dikurangi bija jari. Meno. Terus ngalir ke jok papuq, jok baloq. Ya, sebab ndeq nini araq amaq lamun ndeq araq papuq. Ndeq nini araq papuq lamun ndeq araq baloq. Ndeq nini araq baloq lamun ndeq araq mbiq. Ndeq nini araq mbiq lamun ndeq araq toker. Goneng keletok. Ade, masya Allah. Nah, nika jadi pengajian Isra Mi'raj tejuluq bian-bian niki, gambaran pendit Nabi, sekeq baruq pembahasan. Satu cuplikan episode Nabi serminang dengan beteletan sejeloq, jeloq beteletan langsung beleq, teletan nika langsung bebuaq, maka langsung maras, setiap maras ndeq nini bis buaq. Itulah gambaran dengan saq pikiran perjuangan agama leq bawon dunia. Segenem beramal jariah, pinaq pembangunan fasilitas, taoq dengan ngaji, taoq jari ngaji sekolah, dengan ibadah, maka itulah artinya yaq ngalir pahala ojok pelungguh saq beramal. Ndeq nini engkah-engkah. Demikian mekatur. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.